Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗршыври алюминипе ӗҫлекенсен ассоциацийӗн ертӳҫипе Валентин Трещенкопа тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре алюминирен тӑвакан продукцие аталантарассипе Раҫҫей шайӗнчи семинар иртет. Металл пахалӑхӗпе тивӗҫтернӗрен алюминие спорт автомашинисем, пуйӑссем, самолетсем, кӗперсем тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Хальлӗхе ҫак паха металпа тата та анлӑрах усӑ курма ҫӗнӗ технологисем ҫителӗксӗр пулни те чӑрмантарать. Ҫӗршыври алюминипе ӗҫлекен ассоциацийӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри ҫав меслетсене ытларах тупса анлӑрах сарасси пулса тӑрать те. Паллах, малкурӑмлӑ ҫамрӑк специалистсем те хатӗрлемелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри аслӑ шкулсем ку ӗҫе пуҫӑннӑ ӗнтӗ терӗ. Ҫитес вӑхӑтра алюминие усӑ курассине ӳстерес тӗллевлӗ. Алюмини ассоциацийӗ ҫак метала шӑратса кӑларакансем, унпа усӑ куракан усламҫӑсем ҫӗнӗ проектсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӑмӑл та паха алюминирен калӑпланӑ ют ҫӗршыв таварӗсене хамӑрӑннисемпе улӑштарассине пысӑк тимлӗх уйӑрмалла, палӑртрӗҫ паянхи семинарта. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Наркотик саракансемпе кӗрешес ыйтусене правительство ҫуртӗнчи ларура сӳтсе яврӗҫ. Юлашки тӑхӑр уйӑхра республикӑра 700 ытла преступлени тупса палӑртнӑ. Ытларах наркӑмӑша ушкӑнпа пухӑнса халӑхра салатни сисӗнет. Прокуратура йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн 30 ытла сайт ӗҫне чарса лартнӑ. Хӑрушлӑх ушкӑнӗнче шкул ачисемпе студентсем пулни кулянтарать. Регионти наркологи служби 200 ытла ҫул ҫитмен ачана шута илнӗ. Вӗсем эрех-сӑра, наркӑмӑш тутанса пӑхнине ҫирӗплетнӗ. Республикӑн вӗрентӳ министрӗ Александр Иванов хӑш-пӗр ачасене ҫирӗп тӗрӗслев витӗр кӑларма тивнине, ятарлӑ ушкӑна кӗртсе профилактика ӗҫӗсем туса пынине каларӗ. Усал хутӑшпа алхасакансене волонтерсем те пулӑшаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксен наркӑмӑшсемпе алхасма вӑхӑт пулмалла мар терӗ. Аслисен ҫакна ҫивӗч тӗрӗслесе тӑмалла, тимлӗхе ҫухатма юрамасть. Ҫамрӑксене спорта явӑҫтармалла, вӗрентӳ учрежденийӗсенче кружоксем ытларах пулмалла, палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Чӑваш Ен ертӳҫипе ирттернӗ ларура Шупашкарти кадет корпусӗ ҫумӗнче пулмалли стадион пирки калаҫрӗҫ. Баскетболпа волейбол тата хӗлле хоккей, ҫулла унтах футбол вӑййисене ирттермелли лаптӑкра чупмалли ҫулсем те пулмалла. Унсӑр пуҫне куракансене лармалли вырӑн, ачасене хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсем. Ҫак ӗҫсене вӗҫлесен 2019-мӗш ҫулта пӗр кермен купалама тытӑнмалла. Унччен тунӑ ӗҫре хастар хутшӑннисене, уйрӑмах канмалли кунсене кура мар тӑрӑшса вӑй хунисене патшалӑх парнисемпе чысламаллине асӑнчӗ Михаил Игнатьев. Раштав вӗҫӗнче уҫма палӑртнӑ Шупашкарти Мускав кӗперне чӳк уйӑхӗн 27-мӗшӗнчех хута ярасшӑн. Атӑл ҫийӗн сийӗн-сийӗн кукӑль пек саракан асфальт ҫул ултӑ йӑрӑмлӑ пулма тивӗҫ. Ӑна хывакансем шантарнӑ тӑрӑх, ӗмӗрӗ 100 ҫултан кая мар пулмалла. Пӗр миллиард та 570 миллион тенкӗ уйӑрнӑ ҫакна тумашкӑн. Кӑҫалхи ҫул 2018 ҫулта 500 миллион тенкӗ. Финанс укҫа-тенкӗ уйӑрас ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. 27 ноябрьте ҫак кӗпере хута яратпӑр тесе каларӗҫ мана строительсем. Хальлӗхе автопӑкӑсем пухакан кӗпер ҫинче хӗрӳ ӗҫҫи. Икӗ ҫул ҫурӑ каяллахи пуҫарӑва вӗҫне ҫитерессишӗн Пилискер пӗрлешӳ яваплӑ. Кӗпер хывассипех Ҫӗнӗ Шупашкарсем те айланаҫҫӗ. Ҫур ӗмӗртен те каҫнӑ Совет урамӗнчи ҫул-йӗре чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне туса ҫитермелле. Лаптӑкӗпе пысӑках мар пулин те 30 миллион тенкӗпе тунӑ каҫма ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушлӑха пӑчлантармалла. Ӗҫсем ӑнса пыччӑр. Пӗрремӗш ноябрь патне давай кӗперне туса пӗтерсе хута ямалла. Мӗнле ыйтусем пур? Ӗҫлени кура ҫук тесе тӳлеҫҫӗ? Тӳлеҫ. Ӗҫлекен ҫынна тӳлемеллех, тивӗҫлӗ канӑва тухнисене те, татса каларӗ Чӑваш Ен ертӳҫи ҫула май йышӑну ирттерме мехел ҫитерсе. Тӳлемелле, сире кайран бюджетран эпир возмещать туса паратпӑр. Итлӗр-ха, мана эп соцзащита ҫанта калам та, да, социальныйне мана калаҫҫӗ. Капремонт тет, это сирӗн хоть 150 лет живи, будете платить, тет. Мӗншӗн терӗм те, потому что по Чувашии получили ветеранский терӗҫ мана. Насколько это правда? Ну, давайте перепроверим. Тӗрӗслемелле Ҫӗнӗ Шупашкарта суха кӗмен уй пекех ахӑртнех. Михаил Игнатьев ҫитес эрнере таврӑнма шантарса сыв пуласшӑн. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров. Юпа уйӑхӗнче ҫамрӑксем салтак юрри юрлама пуҫлаҫҫӗ. Ҫара каяс тапхӑр пуҫланни, кӗркунне Чӑваш Енрен 1330 каччӑ салтак атти тӑхӑнмалли пирки паян республикӑн ҫар комиссарӗ Александр Макрушин журналистсене каласа кӑтартрӗ. Вӑл плана тултарасси пирки иккӗленмест. Ҫара ӑсатассипе республикӑра лайӑх ӗҫленине ҫуркуннехи кӑтартупа та хаклама пулать. Ҫуркунне эпир 1359 ҫамрӑка салтака ятӑмӑр. Вӗсенчен 20 проценчӗ аслӑ пӗлӳллӗ. Пӗтӗмпе вара республикипе 5500 ытла ача комиссине чӗннӗ. Вӗсенчен 1230 ачана хальлӗхе призывран хӑтарнӑ. Журналистсен ыйтӑвӗсене хуравланӑ хыҫҫӑн Александр Александрович призыв темине район ертӳҫисемпе, вырӑнти ҫар комиссарӗсемпе, ҫара каякан яшсен сывлӑхне пӑхса тӑракан тухтӑрсемпе ирттернӗ канашлура малалла тӑсрӗ. Республикӑра пӗрремӗш хут салтака каякансен йышӗнче контрактпа 2 ҫул таран пӑтӑ ҫиес кӑмӑллисем ҫулсерен йышланаҫҫӗ. Ҫуркунне ҫеҫ 143 каччӑ ку енпе хӗсмете ҫитнӗ. Вӗсен йышӗнче аслӑ пӗлӳллисем пуррине те палӑртмалла. Канаш тӑрӑхӗнче те 2 ҫу та 2 хӗл тӑван килтен аякра тӑрас текенсем пур. Каччӑсем карӗҫ чисто призывпа, вӗсем пӗр ҫула служить тума каяҫҫӗ. А еще 27 ача карӗҫ контракт заключить турӗҫ. Вӗсем сразу 2 ҫула контракт заключать тӑваҫ Министерством обороны Российской Федерации. Камӑн высшее образование пур, камӑн среднетехническое образование пур. Вӗсем леш отпуска килеҫҫӗ, вӗсемпе эпир калаҫса ларатпӑр, кӑмӑлпа, нумайшӗ кӑмӑлпа тӑсасшӑн хӑйсен службине. Салтак пурнӑҫӗ пирки мухтанса каласа кӑтартакансемсӗр пуҫне унти пурнӑҫа туйса курманнисем те тупӑнаҫҫӗ. Ҫуркунне 1230 качча призывран хӑтарнӑ. Вӗсенчен 339-шӗ сывлӑх хавшаккипе ҫӗршыва хӳтӗлеймест. Унашкаллисем кашни районтах пур. Вӑл шутра Вӑрнар тӑрӑхӗнче те. Хальхи вӑхӑтра пирӗн салтака каякан ачасем хушшинче чӗре чирӗпе чирлеҫҫӗ нумайӑшӗ. Ытларах ачасем хушшинче пысӑк давлениллӗ. Давлени пысӑк пулнипе ачасем каяймаҫ салтака. Шел, ҫамрӑксен йышӗнче саккуна пӑсакансем те пур. Кӑҫал Чӑваш Енре 31 ача ҫара каяс мар тесе тарса ҫӳренӗ. Чӑн та, вӗсен йышӗ ҫулсерен чакса пырать. Елчӗксене вара ку ыйту пачах та хумхантармасть. Юлашки ҫулсенче Елчӗк районӗнчи ҫамрӑксем хушшинче ҫар службинчен тарса ҫӳрекен ҫамрӑк пӗрре те ҫук. Эпир хамӑрӑн плансене яланах чыслӑ пурнӑҫлатпӑр. И ҫакӑнта ҫамрӑксене ярассипе яланах пирӗн Елчӗкпе Комсомольски военкомачӗ малти ретӗсен шутӗнче тесе каласшӑн. Канашлӑва килнисем пурте пӗр шухӑшлӑн пулса кӗркуннехи призыва та лайӑх кӑтартупа ирттерме шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Урока юлса килеймен. Вӗренекенсем кӑна мар, ачан ашшӗ-амӑшӗ ҫакна тӳрех халь асӑрхать. Ятран валеҫнӗ вӗренекенӗн пӗрлӗхлӗ карти ку е вӑл ача пӗлӳ ҫул куҫне миҫере ҫитнине те, тухнине те асӑрхать. Эпир ку карчӑкпа ҫиетпӗр те тухса та ҫӳретпӗр. Атте-анне веҫех сӑнаса тӑраҫҫӗ. Уна валли ятарласа телефон ҫинче приложени пур. Хӑш-пӗр чухне манран анне ыйтать, мӗншӗн эп паян сахал ҫинӗ? Миҫе тенкӗлӗх апатланнипе пӗрлех халӑха турттаракан транспортра мӗн чухлӗ укҫа тӑкакланине те тӗшмӗртет ӑслӑ карта. Шкулти тӑнӑҫлӑха тимлекен асамлӑ хапхасемпе пӗр чӗлхеллӗ пулнӑран хӑрушсӑрлӑх пирки ачан ашшӗ-амӑшӗ пуҫ ватмалла мар. Ку карточкӑпа пире ӗҫӗнче ҫӑмӑлтарах пулать. Ӑсам ачисем хӑйсемех карточкӑпа пыраҫ те ку турнике чуҫӑлать те кӗрсе каяҫҫӗ. Тухса кайнӑ те тоже карточкӑпа пырса уҫҫа тухса каяҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Шупашкарти 5 шкул кӗсье карттипе ӗҫлеме тытӑнать. Вӗсене вулама пултаракан хапхасене тепӗр 4 пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ вырнаҫтарӗ. Ҫитес ҫулах вӗсен йышне тата 27 шкул ӳстермелле. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Юлия Важенина, Борис Андреев. Шупашкарти 23-мӗш ача садӗнче Анатолий Порфирьев кашни кунах алла кашӑк тытса ачасене ҫитерет. Вӑл кунта 5 ҫула яхӑн воспитательте тӑрӑшать. Ахаль ачасем ҫӳрекен ушкӑнра мар, ӑс-тӑн енчен ыттисенчен уйрӑмрах ачасемпе ӗҫлет вӑл. Каччӑ пуринпе те пӗр чӗлхе тупать. Ачасене пӗр-пӗринпе выляма, вӗсен тавракурӑмне аталантарма тӑрӑшать. Пӗчӗккисен сӑмсине шӑласси, вӗсене алӑ ҫума вӗрентесси, пӗр-пӗр сӑмаха темиҫе хутчен каласси ҫамрӑкшӑн пӗрре те чӑрмавлӑ мар. Уншӑн чи йывӑрри мӗншӗн арҫын пуҫҫӑн ҫак профессие суйласа илни ҫинчен ыйтнине хуравласси. Ҫак професси пире ачасене пур енчен те кӑтартать. Вӗсемпе мӗнле ӗҫлеме пулать, мӗнле тӗрлӗ майсем тупмашкӑн, хамӑр ачасемпе пӗрле ӗҫлемешкӗн ҫемьере те, ытти ҫӗртре те. Ҫавӑнпа та професси воспитателӗн питӗ йывӑр та, интереслӗ. Шалти туйӑмсене йӗркене кӗртет, малалла утӑмсем тума пулӑшать. Пач калаҫман е сӑмаха йывӑррӑн калакансене Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче пӗлӳ илнӗскер тӳрех ӑнланать. Пӗчӗккисем кӑшкӑрма е ҫапма пуҫлани вӗсене вӑл е ку япала йӑлӑхтарнине, мӗн-тӗр килӗшменнине кӑтартать иккен. Ачасем хӑйсем майлӑ пуласса пулнӑ таран вӗсем 10-15 минут ытларах лараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та яланах тӗрлӗ вырӑнсем шырамалла пулать. Вӗренӳ кабинетне пӗчӗккисем хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Кунта вӗсем кунне сахалтан та 3-4 пулаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне спорт пӳлӗмӗ пур. Вӑхӑта ытларах ушкӑнра ирттереҫҫӗ. Пысӑк чӗреллӗ Анатолий Александрович пур пӳлӗмре те ачасене интереслентермелли тупма пултарать. Эпир ку садике иккӗмӗш ҫул ҫӳретпӗр. Пире сӗрӗ килӗшет, воспитатель сӗре лайӑх. Ачасемпе интересно заниматься тӑвать. Кашни кун ҫӗнӗ материалсем усӑ курать хӑйӗн вӗрентӗвӗнче. Воспитатель арҫын пулни пире пӗртте пӑшӑрхантармасть, килӗшет. Ачасем ун патне туртӑнаҫҫӗ. Кун вӗҫлениччен ҫамрӑк ушкӑнри пур ачапа та ӗҫлесе ӗлкӗрет. Кап, кап, кап. Хорошо. Возьми. Шерсть возьми, шерсть, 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 шерсть. Распуши. Вот у нас осень настала. И листья разные у нас. Разноцветные листья, да? Разноцветные. Яркие, красивые. Пойдем на прогулку и найдем различные листья. Да, Матвей, найдем? Конечно же, да. Пур ача та пӗр пек маррине, вӗсем тӗрлӗ чир пулнине тӗпе хурса вӑл кашнийӗн валли уйрӑм хӑнӑхтару хатӗрлет. Паянхи савӑнӑҫлӑ куна та воспитательсемпе шкул ҫулне ҫитменнисемпе ӗҫлекенсен уявне Анатолий Порфирьев садикре хӑй юратнӑ тата ӑна ашшӗ пекех йышӑнакан ачасемпе ирттерет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Вӑл поэт, прозаик, драматург, вӗрентекен те. Чӑвашсен пултаруллӑ ҫыравҫи Трубина Мархви ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитрӗ. Паллӑ куна халалласа республикӑра вун-вун тӗлпулу, асӑну каҫӗсемпе уҫӑ уроксем иртеҫҫӗ. Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче те халӑх яланхиллех йышлӑн пуҫтарӑнчӗ. Ҫыравҫӑн асӑну каҫӗнче Шупашкарти шкулсенче вӗренекенсем хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Пире ҫак литература музейне чӗнсен темине паллаштарчӗҫ Трубина Марфи ҫинчен терӗҫ. Вара пирӗн ачасем питӗ интересленсе карӗҫ. Вӗсене эпӗ урокра Трубина Марфӑн пӗр хайлавне вуласа патӑм. Питӗ кӑмӑла кайрӗ. Вара вӗсем ҫав хайлав валли ӳкерчӗксем ӳкерчӗҫ, сӑн ӳкерчӗк. Ҫак тӗлпулусем питӗ кирлӗ. Ачасене йӑлтах эпир веҫ уҫса параймастпӑр. Кун пек тӗлпулусенче вӗсем тата тӗплӗнрех, шаларах хӗрсе пӗлеҫҫӗ. Трубина Мархви ҫырнӑ ача чухнехи автобиографиллӗ повеҫе пӗлмен ача та ҫук пулӗ. Унӑн ытти нумай-нумай хайлавне пирӗнтен кашниех вуланӑ. Трубина Мархви пирки вӑл ача-пӑча литературин амӑшӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Вӑл ача-пӑча тӗнчине питӗ аван пӗлнӗ. Мӗншӗн тесен вӑл ҫыравҫӑ анчах мар, вӑл вӗрентӳҫӗ те. Вӑл хӑйӗн ялӗнчи, Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар ялӗнче ӗмӗр тӑршшӗпе тенӗ пекех ытти шкулсенче те ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа вӑл ача-пӑча тӗнчине питӗ аван пӗлнӗ. Хӑйӗн хайлавӗсенче вӑл ачасен чунне, вӗсен тӗнче курӑмне питӗ аван, лайӑх ҫырса кӑтартать. Хӑй хайлавӗсенче автор ачасене тӑван ҫӗршыва юратма, халӑхшӑн тӑрӑшма, ӗҫчен те ырӑ кӑмӑллӑ пулма вӗрентет. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вӗсенчен чылайӑшне шкул программине кӗртнӗ. Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Хӑлха ҫаккишӗн хӑлха чикки Чӑваш академи драма театрӗ хӑйӗн черетлӗ 101-мӗш сезонӗ уҫӑличчен сцена ҫине ҫӗнӗ спектакль кӑларчӗ. Юрӑллӑ-ташӑллӑ камитри сӑнарсен историйӗ иртнӗ ӗмӗрӗн 20-мӗш ҫулӗсенче Мускавра пулса иртет. Спектакльти тӗп герой Анатолий Экипажев. Вӑл ниҫта та ӗҫлемест, хӑйне ыттисенчен уйрӑмрах тесе шутлать. Тӗрӗссипе вара пуш параппан ҫапнӑ ҫеҫ пулса тухать. Мӗншӗн ӗҫлеместӗр эсир? Ӗҫе кӗме хавас та эп, ҫӑмӑлтатмашкӑн хӗрне. Калар та вара! Куракана хаваслӑ кӑмӑл, вот ӗҫ хыҫҫӑн килсе кӑштах вот канас, кулас, пӑртак шухӑшӗ те пур, паллах, мӗншӗн тесен тӗп. Сӑнарӗ кунта унӑн пурнӑҫ ҫине хӑйӗн тавракурӑмӗ ун вӑл, вырӑсла каласан, либерал тет хӑйне, питӗ ҫӳллӗ шайри интеллигент тесе хӑйне питӗ ӑслӑ тесе шутлать. Эпир водевиллӗ жанрпа лартас терӗмӗр ку пьесӑна. Водевильпе кӑна хӑҫан та пулин лартнӑ-ши, ӑна пӗлместӗп. Спектакльти ӗҫ-пуҫ ҫав тери хӑвӑрт пӗр кунта пулса иртет. Кураканӑн тунсӑхлама, шухӑша кайма вӑхӑт ҫук. Мӗн пуҫланса вӗҫне ҫитичченех юрӑпа ташӑ хуҫаланать сцена ҫинче. Водевиль жанрӗн хӑйне евӗрлӗхӗ ҫакӑнта палӑрать те. Эп ҫак спектакльте Евгений Николаевич Ананасов, вӑл искусство ӗҫӗсен консультанчӗ кунта. Роль килӗшет мана, мӗншӗн тесен вырӑсла каласан мана характерный образсем килӗшеҫҫӗ. Ман ҫак спектакльте как раз характерный образ. Эп унта ӳсӗр. Мана хама килӗшет. Эп хам пӑхса ларап хӗрринчен, хам тухман чухне хам та кулса ларап. Валентин Катаев пьеси тӑрӑх лартнӑ водевиль пурин туйӑмне те ҫӳле ҫӗклерӗ. Артистсем те, куракансем те килӗсене тулли кӑмӑлпа саланчӗҫ. Надежда Зубкова питӗ килӗшет выляни. Паян вӑл хӗрне вылять. Театрсене ҫӳреме питӗ юрататӑп. Час-часах ҫӳретӗп. Премьерӑсене пӗрмаях килетӗп. Спектакль килӗшет, артистсем вылянисем питӗ килӗшеҫҫӗ. Чун канать, чун тулать. Спектакль питӗ килӗшрӗ. Мӗнле кӑна рольсенче вылякан артистсем питӗ маттур. Хӑйсен ролӗсем питӗ лайӑх выляҫҫӗ. Илӗртӳллӗ. Ҫывӑх пулсан часто килме тӑрӑшас килес килет. Спектакль интереслӗ, артистсем лайӑх выляҫҫӗ. Чӑваш театрӗ пире чӑвашсене вӑй парса тӑрать. Отпуск вӑхӑтӗнче ҫак театра хыҫҫӑн эпир тепӗр ҫур ҫуллӑха пире тӑванлӑх туйӑмӗ вӑй парать. «Хӑлха ҫаккишӗн хӑлха чикки» спектакле черетлӗ хут юпа уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пӑхма май пулӗ. Сӑмах май, ҫӗнӗ сезон пӗр кун маларах уҫӑлать. Ҫулталӑк вӗҫлениччен вара Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗ тата икӗ премьерӑпа куракансене савӑнтарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков.